Sveinbjörn, hefslu munur, verður erfitt að fara svo í kvöld? Já, já, bara eins og eftir flest allan tablíki en hérna við þetta var svakalega klósleikur í dag og úkjæðislega súrt að ná ekki þessu sigri. Maður var varfið að hérna í stúkunni að hafa svona á flestara vörum að þá væri nú allt annað að sjá til í liðsins núna. Já, já, og það alveg augljóst og bara með því að fá Nigel inn í þetta, þetta er mikill fagmaður og topp liðsfélag og topp maður í alla staði og hann breytir mjög miklu og ekki síður, sko, við höfum alveg svona líkalega getu og hæfileika til að spila móti öll liðum og hérna, hann breytir svolítið svona attitúdinni í okkur, alveg topp maður. Þessi frammistaða í kvöldi, nokkuð annað á hægt en að vera bjartsýn, já, með framhaldið á mótinu? Já, já, það er rosalega auðvitað að segja að Káur með sko, ekki besta lið, heldur bara langbesta lið og jú, að vantaði reyndar Helga sem mikilvæg bústurinn, en þú veist, við áttum að vinna en leik í kvöld og þetta er bara augljóst að það sem að koma skal og það maður heldur ekki að gleyma því að hérna, það vantaði að sterka pósti okkur þetta, matta og bara munar að minna. Svo, ég meina maður sem hefur verið að stýra þessi vetur og ég meina, Daniel kom inn og þú veist, við því 17-18 gaur og bara stóð sem mjög vel og séð Nigel, hann, þú veist, ekkert smá gott að spila með hann. 1, 2, 3, 4, 5, skiptir ekki máli. Áðurinn í sleppi, nokkur orðum framistöðu Hjalta Friðrikssonar? Hann var svakalega góður og búinn að vera í síðustu leikjum og hann hörku leikmaður og sem bara ógeðslega góður, það held ég að sumir þetta vel. Takk fyrir, Sveinbjörn.